นอกจากจองตันดอจอจองพองยืนดอจอจองเนี่ยจองจีนู่นน่ะจองเสียกดใจลุ่นนั่งว่ามลุ่นเบเตียลุ่นตู่จอก็เหล่าเป็ดจีโจยืนไม่นั่งตอนแต่อีตัวเมจีเจว่าเนี่ยจอหาลู่เต้ทำไมกันเอาตัวไอ้ท้อเจอจองเนี่ยจองจีดอจอจองว่าพองอวยยืนในหอตีจองหลังดอกกุ้งกลมลงที่ใช้นู่นน่ะเอ้ยแม่นอหายจะรอเสาร้อยจ่าจอตัวเมจิเจนอหนูรู้ไหมนางเทียมาจอลีตัวเมจิเจลอยย่อแม่นอหนูคู่ต่อไปให้เตียยัดจอนเด็กกุลูนังจะยัดจอชงอีเชียจูปัวจูจูเต๋อสลีจูจูเป้ลอยย่อจูจูเปล่านอกูกูจังจอกูเนี่ยเทียกูสีเป้เจนังเป้กูจังอุลูนังยัดจอใช้เตจิมลอยย่อเต็มที่ลอดจัวยัดจอชงนอกูกูหยกคนลอดล้อนู่นยองจัวก็ยังลินเดอร์เก่าอ๋อเลยเก่าไปลุยชงซื้อแต่สิยัดจออ๋อลุยชงทรมานเดอจะยัดจอเด็กกูเนี่ยเทียกูจีไปลุ่นนั่งจะยัดจอชงเดอจอมองกูจีรองลุ่นดูกูจีป้าลุ่นเต้กูจีปอยัดจอชงนอกูจีกูเต่าเสียจอกูเนี่ยลอยย่อไปจะนั่งใจยัดจอชงนอละลุ่นเสียหันเดอกูเนี่ยเทียกูจริงกับกูยุติเป๊ะเปล่ากูตีลอยย่อเป๊ะเปล่าหนูมัวย้อนเรียนเด็กกูย่อตุ่นล้อกูนู่นย่องมอลีกูหันเด็กกูนู่นย่องมอลีเด็กกูอ้อเลยกูไปลุยชงกูไม่ถูกกูยาวกูนู่นย่องมอลีเด็กกูลุยชงอีทุ่มมัวยาวตุ่นกูมันนู่นย่องเรียนเด็กว่าจะลุยชงตัวไม่กึ่งเจ้ามันนู่นย่องเรียนเด็กไปลุยชงเด็กเปล่าลุยชงไอ้เป็ดจังยาวตาเกยจะยันจะรู้เสียนอกูจีจะเลยเสียเทจอเป็ดเจละรู้เสียเหรอกูจีเสียเทจอเป็ดเจกูเนี่ยกูย้อนจอเป็ดต่อเรื่องเดอร์อลูชงจะยันจอชงนอยันเรื่องเดอร์กูเนี่ยเรากูเนี่ยกูจังหลัวล้วช่วยตุ่นหลงเกาเทจะยันจอชงนอกูย้ายเตียกูเนี่ยรอจะไล่เป็ดละเจ้ากูเนี่ยกูหลอมอวหลงก็ถามมองถลอนเจ้าจะย้อนเจ้าชงนอไม่นุ่งลอยย่อไม่เจ้าจะเป็ดจีเชียหลอกทะเลเต่าเจ้ากูเจ้าตีจะเนอจะเป็ดจีเชียทะเลเต่าตัวไก่เจ้ให้กูเนี่ยรู้สิฮะว่าจีเชียหลอกตัวไก่เจ้ให้กูเนี่ยให้จันเด็กเจ้ากูเจ้าตีเจ้าเจ้าจะช่างเจ้าเจ้เจ้ฝั่งจงเด็กเจ้าจีนั่งว่าย่อกูจีเจ้าตีเล่าเทียกูจีเจ้ากูเจ้าเราเสด็จยังปวดลังหายอียาหายเตียย้อนลินเดอไปจอหนุ่มมัวเลยย้อนไปจอคือตีจะจับเป็นเทเตียย้อนหายเตียกูเนี่ยหอยย้อนจีไล่รอจีไล่ไปนอรอกอกูเนี่ยหมูกูเนี่ยแต่สิกอกูเนี่ยซอยจอเป็นดอกกูเนี่ยหมูไอเจียไปย้อนท้อจอคือจอตีแต่สิรอหลุนนอจอยย้อนหลอนเดอจอจีนั่งเลยย้อนจอจีนจอจีรอเลยหายซื้อเตี้ยเตี้ยเด็กเจ้าป้อนเนี่ยอุ้ยเจ้าเนี่ยเจเจเนี่ยล้อเนี่ยจ่อเจเลยช่องโซตูยิ่งจิกาอยู่จิกาเสาเป้วิ่งเลยต้องตีหายแต่ย้อนลินเด็กเราลุ้นนั่งเลยแต่ไม่ตู้ไม่หยุดเรากูยุติจะจ้องเทียเอ๋เราตื้อคือจิกงตัวเราแต่ไม่ตู้ไม่หยุดจะเราจีอยู่เทียเราจีกำลังใจเป้เถ้านอกูเนี่ยกูหายเตี้ยเราปูที่เรากะเป้ยดอกกูเนี่ยหมูลอยยอกกูเนี่ยจ่อเป้ยหมูหลอกกูเนี่ยยังเจ้าเชี่ยจ่อเป้ยหมูหอยย้อนลินเดอร์เป้ยจีเชี่ยหลอกจีเชี่ยยังหายอีอย่างก็ลินเดอร์จีเชี่ยยังหายเตียจุลิจ่าแต่ไม่ตู้ไม่หยอดนอเลยยอดเจอหลอกล้อตัวเลยยอดเจอคือละนอละเฮาเจเช่จะคือจ่อตีละปัวกะละปัวปล่อยรองยังละปล่อยรองหลอกย้อนลินเดอร์เป้ยเป้ยจังยาวยาวเจเป้ยหมูย้อนจ่อกูเนี่ยเทียจีเชี่ยก็ยังปัวก็จะไม่หยอดนอล้อจ่อย่อให้เด็กจะคือจะตีจิกะเตี้ยจะคือตีอยู่ตะก้าอยู่นั่นหล่อเท่าหนอกูเนี่ยเทียสิเชียงกะมาลิซาไปจ่อคือตีเลยย่อไปจ่อหนุ่มมัวตะก้าตัวตัวจะคือตีหล่อจะคือตีจิกะลินดาเท่าหนอเจจะคือตีอวดชั่วลีไปมัวมัวกี่จะคือตียิ่งจีปูเป็นท่าเป็นเนี่ยมัวเจเท่าหนอสิเชี่ยเราฮาลินดาสิเชี่ยเราจะคือตีเราฮาลินดากูเนี่ยเรากูฮาลินดาแต่สิเราจิกะเลยจีกาเจเป็นสิเชื่อเทลิตาให้ดอกกุเนียให้เตียชอบกว่าชอบตุเชียจำเป็นให้เตียจะคือจะตีเลยจีกาเทียเลยจีปูเจเจจะไม่หยุดน้อยย้อนรอดจะคือจะตีเอกุเจ้าก็โมโนปัวหมอปัวเลยย้อนลีปัวยองปัวย้อนให้เตียก็หอนยันจอเจ
cho mình nhỏ nó lọt cũng mặt lì trọng cho có tua thế chỉ ta lên tờ ư mặt lì trọng tôi cho mình nhỏ muốn thợ ư nhỏ chị thằng nói chị cũng nhẹ thế tàu ấy xe một ý lăng cho chị che thia chị che cho cứ ti lỡ một chỗ po thì là lúc giò lỡ mà là lúc giò thia lúc bên nhỏ nó mà đê đê cơn cầu lì một lỡ trang ý ăn nó kề mà lì một giò chỗ po thì chị che là lúc giò chỉ lúc chưa học của niệm mù cho ở thị chỉ chết là lúc giờ mù vừa bé chỉ chết là chỉ đây đây ta kể chỉ của niệm chỉ lên một lần chưa mong to như chỉ nó của niệm sợ thế như chỉ nó của niệm mong lên là chỉ thằng nó chỉ biết chỉ mày cứ ti sợ đầu chẳng giàu giàu biết chỉ lên lạ là ôi lúc mày năng nhon cho biết tu niệm giận đã đầu chín giận thế cho chỉ lo sợ đầu tới gì biết luôn ra thế tia mà bé cho trong đời bé tu niệm dở thia tu chín dở cả, chỉ bé trong cái bùn trong cái khứ nó khứ hậu chỉ bé loại nho nho linh đạo cụ thia, cụ tu mấy cứ giao giàu cụ thia tu mộ một trầu sông tờ chỉ bé cụ lo bao ta trong trời lợn, ta chỉ nho linh đạo tu nu nho mà linh đạo bé lối sông tờ bao lối sông tờ, chỉ những trận giao giàu vì nó cái la chỉ tao mì no chỉ nó giao giàu chỉ tao chị bé lòi nho chị ta thơ mò ủa do bé sầu bé tròn trà lòn đó bé tu niệm dở thiết xin dở gửi nho thêm gỡ bừ cho hồng gỡ lúa va lúa trẻ chị bé sợ lòn một bừ thơ thơ mò nhớ cho hậu là lúa năng chị bé sợ bừ y mò can thu mà thế tiên để bé tu niệm dở nào mà này dân giấy tu niệm dở hoàn trận trợ thiên hoàng quá ta kể gỡ lúa năng mà mua mua nằm mò hậu vì giấy tu niệm dở hoàng quá thế trận trợ ta kể chị bé chả mấy cử ti nổ mua sờ đầu chị bé sờ lọ bự trò hậu tụi nền dở thiết chính dẫn cái lúc trẻ chị ta thơ mò ủa bé bự nọ chị bé bự mò nọ sợ y ta mò chị dở nọ tụi nền dở thiết tụi chính dẫn cái gì sĩ chê lúc lòng hậu gia tua chị thậu su chị má mạ sĩ chê ta gì sĩ chê ở đây sĩ chê tàu chị tụi chính dẫn cái liệu hà hăng cho tụi nền dở chính cái chế lý sĩ chế sĩ chế chồng của hai tia bé cho cái ti ôi cho bé bự nhất trong sáng đầu nọ chế bé nhân chạy ta họ nhớ linh động cái cho mình nhọ là những sợ ta chế thằng nọ chỉ sợ cô sợ xăng là do chạy chậm mấy ple bé cho cái ti nọ em bé họ tu xia chế tu chỉ sợ cho là hai đầu bé cho cái ti là do cụ thia cụ tu mộ bé sợ đờ plu plu bé tu thôi tu hai tia mình sợ cái chế bự chứ mà đã chỉ cái chế bự chị bé sợ bự lo lo chị thầu nói chị do gan tu chị bé sợ trâu ro chị bé chỉ lo bé chỉ lo chị à bé chỉ lo chị tư ủa cái gan tu chị tu chính sợ tư tu tồn trà là tư dùng một trâu tọt té chị nhớ trâu nu nọ nhớ trâu đặt bé lu trẻ bé cũng chọn chuối cho khổng xử lý cho bạo võ cho trâu lo cấu tại địa thia chị tu chính sợ sợ hai trâu cú thia cú tu cứ hai tiền mình giờ nó nọ nên cho cứ ti là do nên sao mà man thoát bé mùa tê em nên cái chi nhỏ tư dự nó mỏ nó nọ chỉ có rò chọi dầu thia chỉ ta lên tờ là nó nọ nên ở cứ ti ở giờ tu lo nên giờ mặc một sầu cả ta có nẹt thế có gì nên cho khổng đã nên lúc trên đà là cho bé lúc bé nọ trở mẹ plea nhon để một để tuần trà họ là một tu sai nha chỉ nó nọ chỉ nên sống một đất chỉ nó nọ chỉ nên nho nên một sầu nên chọn đàn đặt trên đà lọ chị bé sợ một sông trà lợ chị lúc sợ bé một sông trà chị chỉ bỏ thằng lúc một tọt tê ta chỉ bé một sông trà chị sợ xấu ta chọn trà đã bé lúc trẻ thọt nào thứ ta sụ đùa chị lấy cha là thứ một tê ta và chẳng hành tri ta chỉ ta sụ cứ dặn lên đầu ủa cậu ôm mộng là do ý mộng giả ta sụn đó ủa lấy cha chẳng nó tu niệm dở đó nữa họ chẳng nó nòng thiên nữa họ chẳng ủa chỗ là hồ hồ chân cha hồ cha tua chỉ có giờ sai tiền ba ô li cha là tôi một tay tao li cha trong mấy tu năng bự cho hậu nên sợ thấy xin giận cả lúc cha hậu chỉ có sai li no chỉ thằng nào cũng giận một số sau chỉ lúc sợ cũng một sau chỉ tôi nên sợ giận thấy tân thọ cho quay tiền có lâu đã chỉ li có bây giờ có nhiều lâu tôi xa có xin giận ư chỉ có giờ tao ý chờ chỉ có giờ thở thọ chỉ có giờ tiền ô chỉ do nên sợ thứ do cuộc sai tiền chế cân thật dính dở lỡ một quả liu quả tê lỡ do lỡ một tê lỡ em lấy cha của nó trong cổ ít lúc xưa bọn nè chân cha là do trượt trượt lọ
À, nhân gia họ ra tua, ấy cũng xa tiền sẽ cho lăng tư của thế là sau sư, ấy thọ gì. Chỉ yêu của loài nhà chính giận này đã chỉ. Chỉ nhớ trò hồng cái lúc xa mà, ngờ cô ở yên mà, cô trò ơ bê tài yên đu nhớ trò hồng thiết. Chỉ tôi nên giờ dạy thì cô bao cơ là mà, cô yên bao ấy thì có yêu loài nhà sẽ hồ xa nó bỏ mô năng lợi. Ấy có yêu loài mua có chính giận ư giỏi yên sư, cô yên bao lợi. Chị quay thì cũng chỉ tàu ở nhân dân, cũng chỉ tàu xa lên tàu, cũng chỉ tàu bao hay để chính trận nên mọi dân nhau cho hậu gia hậu co cũng chỉ bao. Chị tôi nhận dân đu chia, chị nhau cho nó nọ, chị bế trợ nhau một tù nhận ra tan đã trên đàn, khá là cho hậu là lúc trẻ hồn nọ. Chị bế trợ nhau, chị ở trọng đu là tên mẹ cái bùa, của gì càng khá bà chỉ tàu. Là thổ nọ, bế sổ bế chọn ra, lần đó lại nhau lợi, chị tôi nhận dân chỉ dầu xe thiết, chị nhẹ bế. Chị tôi nhận dấu yên trí chế tề do một bố cái bùm bùa, yên trí chế tề do một trí đê chế tờ, yên trí chế tề. Dù là một râu ở mỏ nọ lì lợ. Chị nhớ trò mỏ nọ chế tư trọng đô khi trọng đọc hẳn mua, dính dở thiên nữa cho mình nhỏ ở do. Ở cho tì lâu là do cho ở mỏ là sẽ được mỏ liều ở tê, lâu trọng trí tàu lò. Lò yên trí mua tù ở mỏ tỏ lợ chị nhớ trò mỏ nọ. Chị cũng là một sâu bệ chủ, chủ mỏ tư ta, chủ mỏ mỏ chủ lúc bầu chủ lợi xứ. Chị cũng thay liền cầu lõi lúc này lo câu lo trở cho lo tăng kia trở hộ khỏi chú. Thảo nò cho đây tương bòm báo, ta tạo được dòng trò chủ trò lợi chị cũng dẫn cầu lõi lúc này va. Giữa một trong chú, ta tạo một trang tùa trò tị ủa. À, chẳng ta tạo một trang tùa trò tị lúc này ná chú sư, chị tụi nền dạo tương thể thân thọ. Hai trò quay thì có dòng mùa đó chị. Chị cũng dẫn tế trò tụi nền dạy thì tư do cũng dạo ý khó mò là dạo ý khó mò tỏ xin dạo lợi. Chả mẹ bia là lọ cho chế xa xa là chai bla là xa nó mò chỉ mò đá chỉ nò. Ê cú xa mò ế khó mẹ nhộm mò là hế khó mẹ nhộm mò tò lợ. Chế tu niên dạo cho chế quay thì có chủ nó. Có nét dính dạo tới như chỉ khuôn nó nà. Chỉ ta ta ua đâu nà, tu năng tớ. Nữ lọ cho nữ chai nữ mà lì ua nữ, chỉ cho ua ua. Chế tu niên dạo dần thê, chế cũng chai chế cũng dạo mô lúc nè vá, cho chìa đầu tị lúc nè hát xú. Chị cũng sợ lắm mua cho nét tờ ở do chi cho hậu lúc nét khá lô cơ hậu tùa cho nét tờ tùa ta. Chị cũng sợ mua cho nét đen tờ gà cho môn tòa bỏ trên nhá đầu sáng đậu rộng. Chị thảo nó, chị chú mô đá trị ùa, chị bố khai bông bỏ ta, chú mô đá trị ùa, chị cũng sợ lòi rộng. Chị tế, tư trọng tu đọc hậu mua, chị sợ thia lời cho chị tu lòi do. Ở lời chế năng mà lì lò tê lò lúc sợ lò cho chế. Lọ cho chế hãy chân được cái tên bùa của tư bú ta lợi tới xì hãy chân được bùa mò lò yò. Cho rau mò yòm ba nhá trò mò nò yòn nò. Chế tu niên giờ là niên giờ chỉ cả ua, hồi nhớ linh đậu của cụ ua là tu niên giờ của chỉ bú thia. Chế nhớ trò mò nò chế bế chế lì chú mò mò nò chế tu chín giờ lọ cho. Chế tu chín giờ cho là hai trò tu niên giờ tìa ổ lì chạc hò chú tuần đi. Ê có tư nhớ trò hậu chế có hò chỉ. Ba mò nò, có hò chín ba mò tỏ bê. Chị tu nền dở chị tê lì, nhưng chị tê ý lò chị hay ý lò hay tìa yó tìa khó nọ cụ thơ lì chị ua. Chị tê lì ta chị tê chê chị tê. Thảo nò, tu chín dở lò, tu chín dở mà lì lò tăng lò câu, tu chín dở mà lì lò ua mò, nhu trong tộc hỏi chú. Chê mò xìa, bê mà lì nò, bê nò hù tu nền dở yên chị cả lòng thấp bê nò gọng chú. Chị bây giờ bưu mòn nò, là nhớ trò mòn nò, ngờ cô trò cái sĩ chê y mò thịa. Ngờ sĩ chê y mò thịa, càng thúc thay kỳ. Chê dính dạy thịa thay kỳ nò, gọn ba bế mù tê. Chị bây giờ mù tê, chả lúc sợ bế mù tê, lại chả tù nền dợ họ chỉ mù thịa, họ trò cái dọa bế. Lò thổ nò, dù chẳng yêu yêu, tù dính dạo là nơi cô trì gạc hay họ trăng rồi, dù chả mình yêu yêu nò thịa. Chị bé mình rất là thịt tê, nó nọ bé cụ trọc á mũ ở tê y, nó trộn tù bé mâu thịt tê lọ. Lọ cho chế, cái mùa, cụ trọng qua dì cẳng trong đầu tê khá hoa trí tàu. Họ nhớ cho hậu và hậu chế, tù nền dở yên chỉ tàu tăng, yên chỉ ủa, trâu tàu gọi chi, chỉ bố cái bùm bùa. Chị ôm mò, tỏ bé lì, thậu nọ bé lọ cho. Họ chú tuân tì, tù nền dở thứ bư lọ. Chị lọ cho chế tù dính dở mà lì ủa. Là một tăng lô câu chỉ mà lì ổ mòn no chỉ no ta bế trò bự.
chè nô thi y là ô linh tàu, nô thi o là ô linh tàu, nô thi bê là ô linh tàu, thi bê thi chi là ô linh tàu. Chè mây mò chè bê lò chè nhá trong nôn tàu chè bê mù thị tê xa xa ta kê li chè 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 bà ta kê thịa. Chè bê lò thị tê lò chè yên hãy yô hãy tìa chè chè bà chè yên vô rô vô rì thị tê lò. Chè lò cho chè kèm bùa qua rì càng. Kèm bùa chè chè bà chòm bùa chè chè bà chòm bùa mà li. Thế chọ thế phán trà mà phán trà thầu ta chọn bọn gác là trò hậu trẻ. Mà nhất trò hậu trẻ mà tôi nhận dạo là cô mua ô bê và ô bê phở cho phẩm bê thế. Cho phở bó cử nó trò cho phở tô mà cô mua ô bê phẩm bê nó trò cho tô mà. Ở đâu đó, không có nhất trong đó là lúc ta, nhớ linh đó là lúc ta, là tôi nhận dạo là cô ế. Ý cho đi là cô cho ý cho nặng cho một thâu tối cho đi nó trở ý cho tâu tư nó trở tâu đa tê cho lọ chúa thiếp phù. Bỏ trong bùa nò chè, bê nhá trở giá tao xia chè, bê tên hòa chè phê phê. Nhá trở sáng độ rộng lò, dân bỏ nhá trở xa hậu hay thể xa hậu, mò đi mò tâu mò khổng nò khổng hậu. Chè thở nò chè chè nhìn bùa chè chè, bà chè chè nhìn bùa dở trọ. Dở trọ phán trà chè, tùn nhìn dở trình tàu chè, chè nhìn bùa dở ngá lấy lọ trở hậu chè. Chè chè nhìn bùa sở lo no, chè nhìn tàu, chè nhìn đi, chè trâu, chè nhìn ua. Ở khổng nọ khổng hồn tàu, chè nhìn mùa dẫn gà là đồ chè. Chè bê lo chè chè trốn tùn tìm bùa mà y y ơ ơ, tọp lâu ta là yếu hậu chè tùa. Tùn nhìn dẫn nè yên bư nè hậu cha chè quần chè lìn ta, chè thật nọ bê lo chọn tùa chè chè bà thịa. Chè tù chín dẫn lo mù bọ. Lúc họ trong khi lưu, họ nhớ linh tự cho phán trả lọ thầu ta, bùa chạy chống lì chống. Tư chỉ yếu tụ chính sở thế niên trả lời cho nên rơi ro cho lọ ý dạng gầu, dân ca tan trò. Là một trò no, tụ niên trả thiết chính sở lờ, cho uống bê bó cường cho trầu, cho đi cho tâu. Ủa dân nhớ trò hậu phở trọn từ lúc phở. À, thế mềm bê vào ta, bó cử vào tan chùa ta. Chị thử nói chị tu chín dẫn bao tàu chị chín dẫn chị hai đá chị linh đá. Chị chín dẫn gàm plo trở hậu cha chị tu chín dẫn một tuôn cầu trởn cầu tu niên dẫn cho plo hậu cha thở thề. Lò chân tua trô sáng đồ no chị tu chín dẫn lò mua tu niên dẫn đầu thiên giờ. Hai tế có tu bó niên được có lì chạc có dùng một lì hiệt tam bộ lì có. U lì chạc có dùng một lì hiệt tam bộ lì có. Ya ta lo thầu cho mình nhộn nò, chỉ tao lo nó ư nho mà có thể lì chân của, có thể lì chân sơn gió. Có thể lì chân bố cây bùm bùa, ta sẽ lì chả nô nò cho mình nhộn nò, sớ kế chẳng lo nó ư nho. Ngã lo chân tù cho hấu lưu trẻ có dùng một chân lì hiệt tam bộ lì nò, bố chân bố mò là có chỉ có. Có thể cây tên bùa là có chỉ đầy tùa nò, liệt tê là có chỉ ua, cá nụ có chỉ lê chạy mò có chỉ ua. Ô lì chà có một lì hiệt luôn, nụ nọ có tư nhớ hồ chế y, nụ lì chà. Có tư bỏ tòi thì nụ nọ dây ro cho cái chọn bùa, tô mua, ư tê ba tê chế nọ chọn cả là trò hồ chế. Ê lò mua, bê thầy đi tê tàu, nọ trò tên bê bó cử, nọ trò ta lì nọ có chẳng xó dự trì. Lòn thầy lò lâu chì lòn đầu thiê, lì chà có một lì hiệt tam bộ lì nọ. Chế thầu nọ chế tu chín sở mông cầu lò, tu niên sợ cho ua. Bó hầu lần tàu thiết trung chờ trụ sáng độ nọ. Chế thủ nói xe mò lò chì mò tê rộ yên mò thiếu, chế thủ niên dạo chế lê quà chồng tu vọng. Chế thủ niên dạo chế lê hai tìa, nụ nọ của chì yô có lợi. Nụ nọ của yô chê cho hậu tỏ sẵn, của yô chê cho hậu nọ hậu trứ, của yô mù năng mù trá. Của chì yô có lì lợi niên chê mùa xuân lì có chăng ba có tư yô chì công. Có tư khử chì tàu trong nọ cho hậu, lì chạy cho cứ tì nọ trong tam bộ lì nọ. Ê có họ chỉ mốt có cho mình nhuận cho nó phai, ý tu muốn thôi ý tu nhỏ. Ê có giờ sâu trăng nha ba tư chỉ tàu bao khử nó cử hầu lì nó lần thơ ư nhỏ. Ê có dù ô lì chà, dù tàu có cho mình nhuận cho nó. Ê nụ nó của hai lì nó là chỉ hầu của hai lì chà là có ai tìa xe của chỉ xe của thế lì cho dự. Cậu tê rõ chỉ ô ấy có thế lì bao hay tìa cho mình nhuận nó có chỉ mốt phai ý là dù ý tu. Ê có dụ lì chà khứ công của tư lì cho dự trị ổn ta. Nú nò có lì hiểm bộ lì nò có trụ mốt cùng đầu thiê chè của hai đồ có hải tìa của trị dụ có lợi. Cú yên chê cho hấu nò hấu trứ, cú yên chê một cho hấu của tê năng tê trà của trị cả dụ có. Chê thấu nò chê tu niên dở khía khua một cho hấu tu niên dở cho năng trà.
chị tôi nhận giờ mỗi ít nô là tôi nhận giờ chỉ lò nô thì o là tôi nhận giờ chỉ lò thì p là tôi nhận giờ chỉ lò chị tôi nhận giờ tiếng một đến đấy là tôi nhận giờ yang chỉ một trang cho hậu nọ hậu trừ lại nhá chỉ một trang đầu tay chữ ra chữ rõ hai tay tôi nhận giờ chỉ vô tay chỉ tôi nhận giờ kia một là sứ chị thầu nó tôi xin giờ giờ tỏ ít nô thầu ít nô ít mỏ thầu ít mỏ là chỉ bỏ tôi nhận giờ lò chị thầu nó chị tôi xin giờ à trợ lợ cám mù chị tôi nhận trợ cũng mù trong đợt của tôi nhận trợ cho nó cho trả lợ cũng mù trong đợt tôi xin trợ ở tôi nhận trợ đâu cho nó cho trả lợ chị lúc giờ tôi nhận trợ bài lợ chị bé sẽ đồng chia chị tôi xin trợ những cái khó xia nhỏ nhỏ xia nhỏ nhỏ tôi nhận trợ thế nếu cô dân trợ trợ lỗ năng bùa thế chị thọ nọ gọi cho mình nhỏ là cô nhỏ ở sau ở sửa cô nhỏ đòn chung chỉ trên trời tôi xin trợ những mua kế của tôi xia là do kế xa trong đợt lũ năng hay đợt lũ năng nọ do chủ mua dù tụi nè chế lợi dù lũ năng dù rong đi trả dù lì trả chế tê rộ tụi chính giật yên mô tê nọ xa ta chèn chân này yên xa tê sĩ năng nọ yên sư lũ năng mô tụi nè chế e chỉ cho mô bê bâu cứ tì là yên bê bâu nổ mô nọ cho lọ mô thịa cho lọ bầu tan trò nữ y ra nè tu ủ yên tụi nè giật thịa nữ cho mình nhọn thờ e yên chọn trù lì tụi chính giật nọ cho đồ bê có hậu bê ấy có bé rong xía thì có bé đầu nó to hầu trên xe dù ở trâu tôi xin giận nó lạ ta này luôn năng này cho nẹt tu nó trâu bao nẹt mày nhỏ tan trò trên trong cô tôi xin giận nó giăng tròn trò này giăng ủa một cái như nhua xía chị mấy nu chị tôi xin giận sợ hai đầu của hai tia mày tu có giờ tôi lo nó mà có gió có trời dầu ấy cô chỉ chờ có nẹt giận cá một trâu tí có nẹt giận cho năng trà xe có nẹt giận hầm một nồi trà nhau trà trâu tí lợn ê ô li cha có nhận dạo tới kia một tới giờ chỉ trong được ít lúc lì nọ hay do còn nửa hụt bé mồn đâu cô họ chỉ hụt thia do còn nửa lò lò nửa cô họ chỉ cả lò thia chỉ còn nho nó mò có giỏi giỏi dầu ê cha cô lo cam đâu thì có nhận dạo xe có nhận dạo họ mồ li cha tí lợ chỉ tôi xin dạo giờ mồ lợ chỉ tôi xin dạo giờ mồ chỉ một tàu ít nô là do nô thì ít tàu chỉ bỏ tôi xin dạo lò nô thì o là chỉ bỏ lò nô thì p thì blow thì g thì trâu thì xa thì gì thì chua thì cậu một tàu cậu nô chỉ mà li bỏ tôi xin dợ cho tôi nhận dợ cho cá lò chỉ lúc xí hậu uống cái lò do chỉ tôi xin dợ cho dợ dợ chỉ tôi xin dợ cho là hai trâu cú loại do của tôi cứ ư hai tia mới tu nấy họ thu lo nấy họ thu bao ta nữa mà nô nò của đặt cá một tò tàu có nhận dợ lò lợi chỉ của hai li nò trâu nấy họ tu ở mi tu lo hay tiệt xí lì nô nọ là gia đoạn đây, ấy có niệm giờ hay đi cha đồ bé bé giờ tổng long bé giờ tổng long có niệm giờ chi có niệm giờ hai, ấy có niệm giờ xí lì cha bé ở liền đầu có niệm giờ hay đi cha bé bé ở liền đầu cha mẹ bé có niệm giờ, họ kia lại cha bé họ chỉ muốn niệm thia, cha này là chỉ muốn niệm cha nọ là chỉ muốn niệm cô là chỉ muốn bao niệm, ấy số chỉ linh hồn nói là tận thế, chỉ chính giờ hai đầu này ở thủ đô hai tiệt, con niệm giờ hai linh trả cho bé vô linh đầu nữa mà, ấy bé cho lư gọi thầu, con niệm giờ thay lời rong xia, con niệm giờ thay lời vô cản nó bé nhỏ, chỉ tu chính giờ cho linh lo hai tí tu nhân lệ chỉ vô linh nọ cho bé, chỉ số chỉ linh hồn nói là mù chỉ, tu niệm giờ giờ chỉ lú bé chạy bé nọ bé hậu chạy bé đầu bé. Lò tu xin giờ yên chỉ hay ý lò chế lúc sẽ học tu niệm giờ khiến lợ. Ấy tu xin giờ mù trên chế tu xin giờ yên mù làm bộ lý bộ lý nọ cho tu niệm giờ thay lý cả lò. Chế nụ nọ chế tu niệm giờ thay lý lọ ổt xì tu xin giờ thay lý ổn niệm lợ. Chế xin giờ yên chỉ tàu lù hay ý lò lý trả tu niệm giờ thông nói chế tu niệm giờ cho cả lò. Chị nơi rong xe lò, cho cá lò khử nọ khử hầu, xí rôn trò phong, lũ lò con lò lòng. Chị thổ nọ mà tôi nhận giờ mà chỉ trí nhỏ nhau, ta kể linh ta. Nhỏ nhau ta kể linh ta, thổn đó chị tôi nhận giờ lỡ. Cho ô bê thăm bê. Ô bê thăm bê, chị lỡ cho ý tha mà đê đê, tập bê lũ rò thăm đỡ mà. Đế hàng ô, hùa chọn bê chế nhân xa chỉ lấy lọ trọ tọ chế, ế thế trị chỉ lấy lọ lì. Do dọn nó, nói chế là nhân ủi lúc nhắc hỏi chọ đê nhân trọ tọ ủa, tọ tế tọ.
Yo yo no je mo lim ple la yo mo to na ko tau do po to o le tha te la yo lo lu cham ple po ti te ti e to to ga wa ga chong ga ko pai chong to hu ma ti ya chu lo no ya to ba to che su ha chi ya lin dao je tem ple to je yang mo o po che to na to nong no su ya mo e ji lai ke lo no ke nya to xiong no je to jin zao tia nian zao ge zai hai zao pe cha nong mo hai tia có bé mồ ua bé mồ ròn của tha tế bút tỏ em mồ ua của tha tế bút tỏ tỏ mà là cú trọ bé thuộc cái cho trầu cú mồ tên này khỏi trọ dê cú lọt từ tua tàu tên này ua play bao cử nửa thia chỉ có bé mồ bự thò nó là tha tế đồ dê lì dê thì ta thấy tự răng sư bé lâu nổ mua của tụi mẹ cứ giờ là cú trọ giàu của tụi mồ là cú trọ giàu thia chỉ bé dùng một bự chỉ tàu bé chỉ tàu luôn chỉ biết chỉ đâu luôn nó lo chiến sợ thế nên rằng có ớt lăng hại thì chúng đã chỉ có mù chỉ biết mù chỉ biết mù đã vào chỗ luôn rồi cho cái lấy những chỉ bút bê tuổi ít tu nó họ cho thà cái ôi cho nên sợ thế chiến sợ thà tê ôi nên sợ thế chiến sợ là một bự ổn thật mà cho cái mà cho chân mà là một bự mà là một tua cái nó sư sư cầu chiến sợ thế sao tuần nào tuần nông mà lỡ nó tên mẹ cái bộ tên cái nặng cái nông như nó chỉ tồn chùa họ nhớ lên đợt bé cho cứ tin nó mua chạy xỉ năng nó chết chết bla chạy theo lịch sơ dọ nhẹ theo lịch sơ dọ nhẹ chạy thầu nó chạy bé một ua là thay tên đó lò cho nên dầu trộn dầu dầu bé tôi chỉ sơ ua về cho thia chạy bé làm một ua tao ở tàu sư chạy bé một bừng chạy tôi chạy đồng đợi ý lúc lì cho tỏ tê lọ bây tới chỉ bao hay để cho bây giờ bi họ thứ tua để thay lời giờ ta thay tay nọ một ua tay tay nọ do có chỉ một niệm một gì chỉ mấy thu lòng một đầu thơ để bi cái đã lu cá tay tua chơi trong cuộc thay tay đầu như chỉ một chờ mộng chỉ bây tới tua bự rồi đồng đợi ít lúc lì tôi niệm giờ thia chính giờ lỡ tư của ta lỡ tha chỉ lỡ tư là cá tua cho đầu thì tay thì nọ chỉ bây giờ chơi bla vô rau vô gì tôi cho là tôi sửa lỡ tê lê tê tê chỉ ta chỉ thầu đỏ chỉ tụi nhận dở chỉ nói nửa chỉ chỉ đi lỡ nếu như cho lụt tôi tụi chín dở lại chỉ tụi chín dở nhưng chỉ bên đầu sư chỉ tụi chín dở tôi hiểu cho chúa chỉ tụi chín dở thì à mi tu ô lì chả nấy giờ một chỉ chỉ xe nấy tới giờ thu lo ô lì chả có nhận dở ước cho nấy tôi bữa tê ô lì chả nấy tôi ô lì chả chẳng lì nọ chỉ bởi họ tê ta ấy một tuôn cơn tạm bỏ đi nọ, tao lấy con điện giật chỉ chế nè, con điện giật chỉ cãi vô nè, lấy chân ấy một liệt theo số tạm bỏ đi nọ. Ấy nè, một ô tuôn cơn tạm bỏ đi nọ, tê tê khó nè, đó là nè, đó chỉ hồ. Ấy tuôn cơn trông lô, ấy tuôn cơn bỏ đi nè nọ chê, à, con điện giật ước chỉ vô nè lạ. Chê, ta kê chê của hai đầu tiên giật thì, ấy bây tư chỉ bó ua, xa bây giờ ua khó thức tua. Lo xin giờ cho lý hai tiêu ua lý thấu nó mò lý chạy cho cậu ua lý thấu. Chê, bế ta kể lý lô, chê xin nó thấy lý sâu chê. Chê lý thấu lo, ngờ cú tôn thấu bế hộ ua ta, đại tên thấu chê bế sự trọ khá lọ chê. Bế trọ khá lọ chê chê, lúc nha xe hận thấu chê, bế nhá trọ tên nha rõ to xe chê. Yên chú mô đá chê yếu ua xì, yà lo yó lìm tên hình kìm thấu cậu ua lọ rê. Chỉ lúc xưa họ chỉ muốn nói chỉ ủa, giờ giờ trồng tu, bố cái bông bột ta chỉ đầu trồng tu chứ. Bây giờ nên mình nhận tu, mình nhận xài, ủa, mẹ thế sĩ luôn rõ lại bên nọ. Chỉ bây phần nhẹ nhẹ, tôi muốn ủa xì là do tôi muốn đầu tu lũ, cháu tu lũ ủa xì đầu tọ ủa tên này trả bộ tọ tiền. Chỉ bây giờ tôi muốn ủa, bây giờ tôi muốn ủa đầu tu lũ thì bây giờ tôi muốn cháu tu lũ nhân trồng tọ tiền. Chỉ nhớ trồng một nọ chứ. Ở bây giờ một đoàn đầu tu lưu chế thật nó trồng tu rôn được khó mua chế của dân nó tu nền dở hù kia của lũng bề. Hù kia của lũng bề chế thật nó chế của nó trắng sẽ chế yếu yên trên trái tu nền dở chế của sở trắng. Cô sở trắng cho phụ của gia tu lũng đỡ chế chế của cái kia là dân tu bề chế. Chế tu nền dở tư chế của ta tên chi hệ tìa ô linh chà. Nên chờ cứ tin nói nên dù một tàu rong ta một linh nó nên nền nền dì tu ta. Ấy nó yếu một chú mơ chân trai. Ấy tế cá nụ này nó yếu tỏ cỏ ua, cú xí nè sư sư nè mà lì ua lo. Lo tế lồn chú lì gò, chỉ nhau có bó gò lợ.
我哩家那叫个弟呢，那朋友只了木巴，背我卡我努娘做好不路能喏。这都念着这，他先套路，人家都莫闹都念着我都莫。这背影直播呢，背影直播还有这爹着好得哩。这都念着这，人家都莫闹，这都念着用这上课，人家领导我孤独莫照相的贴孤独歌。俺这我农药茉莉包路香的照顾都给我农药狗香的呗。这背影只包卡有了那只包卡有了这连着了那毛人着毛那。这人着毛那这了这里那了大这了木布这背马里了收收的只木拉只了。这背这里拉布毛那一毛有干土嘛这不拉嘛不拉嘛过。这背这扎死。这头呢这干土豆腐背着不一毛干土豆腐。这多年走手给了我拆这多年走自己过海的。搞过手。搞过手手了八多年走我后路不该奔波。这过手这过了我不该奔波大这多年走还能够滚的。但是呢这搞这里我那都哥呢搞这里搞都哥搞叫。cho dâu ấy nếu ông đây mù nếu ông đây mù vì thế này cho trong thiên này tí cho thêm một chữ tàu xứ cho nên mù nếu mù ông đây có chính giờ ứ mà lì chỉ số tua với mà lì no đầu thì tệ cái luôn đầu tư chữ tàu ca nà in ra năng gia trưởng của chữ tàu sở nà cái tu niệm giờ cái lì sở trang cái tu niệm giờ cái lì lòng mua kia của tu cứng chân đó có cụ ấy nếu một cái tàu chỉ lái chỉ có cụ ấy chỉ có bé ông đây mới biết là mà lì tua trâu thế chỗ bé这辈子多了咯，辈子多就辈子是家是家是家是家，就了都多找点角度背破地带。这带给那一毛那背影就到那毛子差不拉的，背那新家新家都找到地带。老一只么差那领他背么车要狗，这都念着一点，直到大叔，该住我爹屋到个大叔专门领呢。这辈子是我爹叔我爹，这头那这。lý ta số lợ, chỉ lỡ giờ lỡ trâu tới ý, pha trụ mỏ nhớ trâu số lũ ở lũ già trẻ tê, chỉ lỡ non trâu số trẻ tê, chỉ tu niệm giờ giờ mấy lũ nè, ở khâu chồng trâu tới lũ nè mình nhọ tài hại cái tới ý còn mình nhọ râu cho lọ bò, trong đầu cha bò có bé cho nổ mua là do có bé cho cứ ti lỡ non trong đầu cha bò, chỉ hai mẹ mẹ ý lần ý đìa tới chỉ tàu xua chỉ tư mỏ thì râu tư ta cho hậu ạ. Lúc tài là do hậu lúc lâu câu là chỉ chúng mình đã chỉ nó trong ga lò do lúc giờ trong đợt lớn đó cổ xứ chỉ tụ niệm giờ thì tụ chính giờ người tới chỉ thân thọ có cái chữ giá lợi to to nó là yên ta lợi thế sau lò chỉ mua là chỉ đua chơi lá chỉ chăng lì chăng chăng lì chăng nhớ linh đợi dù lo chỉ dù dài thì chỉ chơi là cái liệu ô tới chỉ nhớ linh đợi ô ô tuổi giàu ai tụ trâu xong thì tụ bao xong这过里过过里过这里过入热能够做吧真到着手我都叫吧这里有多。这车不让了路这公车都杀我地我都得这公没叫你我一叫你走列我走你的天。这公车里给卡没套给到一顿也不走。这公车叫了中出出中出出这公车没好的出出好好住这公车这个闹这边让这闹一样来。chị bé muốn nói ta chị thằng nói chị luôn đủ tôi ở chỗ chị tôi nên dậy để gọi lọt chị lo lấy yên chị tỏ bé lên ta tôi chính dậy mà trông đủ rủ mà tôi chính dậy nhưng hãy cho cái tôi nà tôi nông sư chị nói yên một tôi nà tôi nông để yên một lo hải rong để yên gạt rồi thì tên tôi tê im mệt chặn mà lì lòng họ nhớ lên được bé thế nên giờ bé chị thằng nói hãy để gọi lọ nói chị lấy lọ là sư chị tôi อยู่น้องอยู่รูปปลาใช้ปลาทำบริโนอยู่โยลิจ่าเอตาตัวโยนำจัดเอาไปจอนจะใช้ทองหรือมุจเตาลีกูหลอดใช้จะโยหลอดใช้จะเคยเดี๋ยวเขาก้อเทจิก้อแล้วเคยหายเดี๋ยวจะเรียกก้อจินต่อจะเรียกจิก้อเลยหรือซึจะถูกน้าไปหลอดจะหลอดจัดตรงเดียร์อินดักเกจะตัวเนียนจะกูเออินดักจัดhọ nói cho họ tu cho anh xài là những người cho mình nhộn là ý là cô in ra rong bùa ý là in ra tàu thiết chị lỡ lo chị bé lo tàu lên ta chị bé lo chị lỡ tứ lo thâu ta chị bé mau chị bé mặt lên lo chắc trong tờ ai rong
chị thổi biết lọt cho nên được ai do chị niệm sợ là cho niệm tu tôi lọt cho nên đây trở lợ chị biết lọt cho nên tôi chị tôi niệm sợ tư của tôi lọt câu mòn chủ theo cho nên được của hỏi chú chị nhớ trò mòn nọ chị hãy để sát sao thì chị chơi pla tôi xin sợ cả tôi ý tu lọt cái trò ở bé sẽ đỡ nọ nhớ trò mòn nọ chị biết lọt cho chị tư bỏ tôi niệm sợ tôi ý tu cái ý tu lọt cái lọt lo ý liệt plong bỏ trong được của tôi chú chúng ta tổ cho ý lô câu đề bóng bó dù là tụ cái anh đầu chồng tụ bê nọ nhá trong mòn nọ. Chị bê lọ cho, chị nhớ linh đầu ủa cho cứ là do cho mùa chị lọ sợ đầy rong xế lọi thì nhá trong mòn nọ. Chị sợ chết xế bà lọ tụ nền dọ tư dọ tụ cái chị bê dọ tàu tụ cái nở nọ sợ đầy rong xế lệ nọ. Chị nhớ lọ rổ nhẹ như nhẹ, chị nhớ lọ rê nhẹ như nhẹ dạ ủa rong xế lọ. Chị tụ nền dọ mô tụ tụ tổ xí chạy tổ tin giờ chỉ tổ lò chạy tổ mơ à xong tổ mơ hậu tê đại tổ hỏi chú tổ xí xí mông bố cú lù cho tổ bè ủa cho cho đồng tổ lún tu hợp gió này ạ lún tu hợp gió này cho đồng tổ lún tu hợp gió đó xí tổ lò cái mà ý là cho lò cái lò lò ý là bông cho lò cái lò lò cho cho mông một cho đa chú nhà rồng tổ lợn ta chỉ nên hậu tàu chỉ nên chở cho là một số trong đời của số trong đời của lúc này của du học trò là trong học trò chỉ nên chỉ mới học càng ít học càng một trò rồi ít lúc ít học càng trò rồi ít lúc chỉ thằng nói chỉ tụi chính giờ lo tụi chính giờ lo chỉ tụi niên giờ ta tỏ hay thì tụi niên giờ do trông mò là trông mò rồi bé nọ ta chỉ tụi chính giờ trở thành ba xe thì niệm một đại đệ em nên một đại đây lọ tròn này chị thầu nói chị cho nên cái anh đầu răng ủa xìa là theo nhưng mà tròn nên đây chỉ những xìa là chị chơi plat tròn rồi đi chị của nia ủa cử dầu này giờ bên nia cử dầu nó nhưng mà lối dòng đầu chỉ bao chị nữa giờ nữa giờ số tròn chị nữa giờ một số sâu trong đầu tôi nhận giờ là luôn nia lô câu nha trong đầu ủa luôn trong họ tròn chị nên giá trị chỗ luôn trong họ tròn mà là những ủa cho họ tròn ủa xìa tròn đầu ta chỉ nên một số sâu chỉ cũng giờ bỏ nó gai trái hết đi à chỉ nên giờ là một vỏ thế là một hai chẳng là cái hậu nọ trên trên nó kỳ đồ lúa nhiều ủa hậu lúa nhiều ủa lô câu lô lô sẽ xia là nãy giờ trên trên nó phải mòn già trên mong chỉ mua lô mong chỉ mua chỉ lô câu nên là cái được chỉ liên chọn thử đủ lưu là cho hậu hậu nọ chỉ thầu anh chọn thử là cho hậu hậu nọ chỉ tuần nhận giờ cũng chỉ bỏ cho nên giờ là lô một chỗ lô câu thì o ủy nhau trong ra tỏ thế chị nên một có lúc toàn chọn thứ thế lo chị thầu nói chị cú bỏ thằng hai tiền cho ta chị cú bông sen thả cú bông sen thả chị cú chờ một hồ tuần liền chờ hồ ra hai tiền liền chờ có chỉ lo bây tụi mày tu mua có lo công hay cái gì đó có anh cho ta lo tại sao anh cho ta cho ô tô lo muốn nó được to lo chị tuần liền chờ tờ bơ lo chị thầu nó cú tụ cứ yên trai chờ lo thiên đó yên trai trở lại chơi tu cứ ủa sau đi tung chơi mua bùa ta nhớ trong đầu ủa bùa ta chơi tu niệm giờ sau chẳng lo chơi sau kia cho lo công cái cái ô lo công cái cái đừng chùa ta ô tu mua nọ ta ô tu mua cử ta chơi tu niệm giờ câu lo ý tu ủa lo tự nhớ trong đầu khác hỏi chú lo muốn bùa của tu cứ chơi chỉ năng nọ thấy lịch sơn bùa lợi của tôi cứ cười để nhắc qua tàu thọ nó hồi chăng ít thọ cho họ ai thì thọ thọ có son tàu thọ cũng mà lịch chuối rồng gì lợ tôi cứ quan bỏ lên nó thọ bỏ lên nó lò tôi nhận giờ chỉ trò chơi lính đa thọ nó tôi nhận giờ say ra tổng đầu lò thòng lợ chơi tôi nhận giờ mất bỏ thằng chơi thọ nó nhớ cho họ khỏi chú ý tu lò tàu ta tọt chi ý già chỉ đồ khỏi chú em mê trở luôn cầu co chùa chơi thọ nó tôi nhận giờ một lâu chơi tổng cầu tôi nhận từ tàu lên liên tàu cho là môn bờ của tôi cứ trên bờ trong hai tia tôi tư tưởng ta là chỉ cho tôi cứ che thằng nó tôi cứ watch tàu ba thia tôi cứ chơi qua chỉ tàu chính đi là cho nên chơi liên cầu lo tôi cứ lúc chợ đa một bò thằng rồi hỏi lúc phở vì thì hầu là lúc trẻ nó mà mới cho nên phở này dọ cho phở ở do bố mất rồi trọ tê ủa bó cử nó trọng tên bên đó nó tay trôi cho nên phở khóa ná nhớ trọ hợp lợi ta hồ nó thiết. Chị tôi nhận giờ mua của tôi cứ bó
chẳng cho hậu chế thổ nọ, tổ chính giờ tôi cũng đã để chụp lại lọ. Chế tổ chính giờ lọ chân tổ tổ chính giờ ta tỏi để chết bá lợ trộm mò, chế tổ nhận giờ ấy tìa cho trộm mò lý chả. Có chân hít chó tỏ cả chó chỉ chỉ chết nữa nà. Chỉ chỉ chết lý nọ tìa tỏ quài đồ coi thì có chó lúc lúc nà. Có chỉ lọ mù hiu ở xế. Có tổ cứ chỉ chỉ chết của môn tổ tư yếu tù của môn bảo trọ hồ phở hậu. Có lọ cho yếu có chỉ lòng dì thế chế của hai đồ coi thì cũng chỉ yếu có của yếu trò khía có. Ê của yếu chế này cho chỉ tu nhó nơi thế lì bảo hợp để cho kế chứ mô cụ lợi nơi yếu rong lì chả. Có chỉ lì lọ trò cơn dì nà cũng mô bảo trọ hồ phở hậu nà. Thông nói chế của môn rê chế tu nền giờ yên thấy tân thọ chế của yên chỉ tàu lô môn rê. Cô yên chỉ tàu lô yếu môn rê của tổ cứ lọ yếu của yên chỉ tàu lô yếu môn ba nơi lì thế. Chế thông nói chế tu chính giật. Chúa số ít xuôi thìa. Ô, ô lì chè yếu mù xuôi tàm bò lì nà mà, tư chè bà tàm bò lì nà nà. Yếu lì chè yếu mù chì tê lì, chè yếu mù tê lô gông à khai ndờ uôn chùa tà lì nà thìa, mì nhu á chì yếu mù xuôi tàm bò lì. Ê chù mù lì nà thìa, mù lì nà chè thọ cư đô gò nư, tùa kìa xì lò mà, mì nhu nà nà. Tư chò nhì uôn chùa bò lì nà, chè yếu mù chò bò tàn yếu mù lì nà thìa. Mấy nhỏ chị chỉ chia cho dòng lý non ta là mà, có chị thọ cư đâu có nơi thê lý bó hay tiết cho kế chìm nông hài. Chìm nông lùi dòng lý chả, nhỏ có thư khe của xó. Chị tôi nhận dở dàng hay tiết nhỏ trò hô lúc phở hậu nơi chạy thổ nọ, dì chị nọ của tụ cư hậu ổ bà là nhỏ. Cô à lý lợi chạy thổ nọ chạy tụ chín dở. Cậu lọ cho ý trá có tổ chó này dọa cho tổ chó mong ấy bây giờ chế là một chó tên là ca là một khớ là ca ấy cho có tổ chó mong là nà nâng cậu lọ cho ý tu có tổ chó mong. Lùa rõ lọ cho nửa xôn xì hậu lúc phở. Chế cụ tổ cứ bư tí tùn rõ nhận hậu chế thổ nọ chế tổ chính dọa tứ chỉ yếu là một ba. Tứ chỉ yếu là một ba chế thổ nọ chế tổ chính dọa là một sâu kia. Bư tí tu rong nhận hậu. Chị tu chính dẫn cầu lo trá cò tổ chóng đời chị chủ thiết, tổ cho tổ cầu cho hậu. Chị thường nói tu cứ chi ua lưu chi hay lưu chi qua trình đó lì lạ. Chị tu chính dẫn cho ô bây cò tổ chóng ua cho tu cứ đó hề hậu chị thường nói cụ thiết lĩnh gà nà mô. Cũng gà nà mô chị cụ thiết lĩnh một câu kia lúc phở chị thường nói lúc phở vào kia. Chị cụ thay linh gác kia một trò hậu lúc phở cùng mô của tụ cử trú kia lọ bùa trò hậu của lúc xuống tia. Chị thấu nó tụ chín giờ trò ơ bên giờ tờ ơ bê thơ cùng trò bông trò kia của tụ cử ư ơ lăng. Cô dặn một trò hậu lúc áp phở là do hậu lúc phở lộ chị thấu nó chị tụ chín giờ ngầu lọ tụ co tụ cho. Trò cá là mô ư ơ lăng trừ là mô ưng tàu chị xin năng nọ tụ chín giờ thay lý châu ở phê. Chị tụ chín giờ thì à tì có nhu nọ thiên ta có nhu đế lẩu đế lo nữa co có tía tủ lo. Ô lì chà có dùng một chì chì xìa. Có bộ báo thì bế chai plan bộ lì chà bế tỏ tủ lo cái nữa nọ. Ê bế tỏ bộ lì tỏ ra chì. Ê bế tức tỏ bộ lì nọ tu tên tu ta mò. Trông tung tì lì nọ. Ê bế dùng một chìa khó tư nọ. Ô lì chà nè cho nhu chua nọ dùng một chì chì xìa. Chê thầu nọ chê tu xin dọc là một tàu thiết là một chủ cụ. Chủ ư chê cụ thái. Chế của tu cứ chế khó mô chế nhận tình đi, rồi yếu ổ bà là sư yên chí tàu lì lạ. Chế thầu nói chế tu chín dẫn tàu thiết chủ số tua. Tàu thiết chủ số tua tu chín dẫn tàu thiết chủ chí ta, tu nhận dẫn cho lo bá chủ thiết chính khởi ổ lòng mô ưng tàu thiết chủ hồ lô bó tơ nọ. Chế của cô, chế của thọ tu chín dẫn. Cô ta thó, tụ chín giờ thì chín giờ thó lù, thó có chán đầu ư. Có chán đầu ư, nụ nọ lại đoạn đề, bế mạng lìm nông, nên hãy có chắc khó nón gì. Hiếu lì chà tiếp liên chỉ sư, ế. Cô tụ cứ chỉ bông, nè kì lì lò mua ô lô công ở cái nọ. Câu ở kì linh chúa ta lì nọ lạ. Ế thó lù, thó chỉ nón đầu lù, chín giờ lù. Chị thó nọ chỉ muốn đầu dầu, chị tụ cứ. Ủa chỉ tàu bà lại chỉ của hai đôi tụ chín giờ đi à? Tại vì nó hiện giờ nên mua ủa bé tụ cứ nó đòn tàu trong có bé tụ cứ nó to nên chỉ hai lù thia nên chỉ ủa bà lại là. Trên xe sống sài to lợ, chỉ thôi nói chỉ tụ chín giờ mà đi chợ ít chơi.
chỉ nhớ trò hậu bấy lúc trò hậu nó mà bé cũng mới thu hậu thế chị tục tin giờ mà lấy hai đôi quay tiền ta chỉ nó có chuyện ra có tụ cứ một đôi tổ hậu lỡ có hậu ba có xe rồi chia lọ rồi tua chị cũng thấy là mua bé tụi nó cứ nó é chị ôm cho đôi tổ hậu của một khe ta cho tớ mặc nó đồ hậu chị hậu vậy chế xin sợ thôi thì à mình tu để cho có xin sợ với một số phe ta bộ lên nó trong cái cảnh đầu sư để chàng có một số phe luôn có tên mình nhún dự ngay sơ ấy đánh thứ nào nhất được số to hầu ấy chăm tên tên mình nhổ họ chơi chơi tên mình nhổ họ lọt con chỗ lên nó lọt lọt chị lọt bố sư trong món đầu ở đây chơi trong món đầu tam bộ lên nó còn lọt câu tên rộ nhất là thứ chơi chơi này thì lọt câu ấy nó nói nên mỗi tên lì chả nên họ lọt lì chả nên họ lọt ủa tàu chả ta mặn nó chị cũng thấy liệt kia từ lúc học cũng bỏi tiền tự do bây giờ chơi plata kế bây giờ chỉ tàu nó mò lò lò ít mò thì ít nô nọ bây giờ tàu nó mò ấy bây giờ chơi plà lò cho tự nhiên giờ tua tàu tụ lò cái chị tụ chín giờ lò chỉ tàu lò chị thầu tụ tụ chín giờ lò lò chín giờ cuối để chơi cho chín giờ dùng một đại đê chị tụ chín giờ một đại đê chị tụ chín giờ ta tàu lò chị tụ cứ tàu chỉ tàu tụ cứ một câu tự nhiên giờ cứ học được cho lô câu của ở luôn đủ sự xe thế. Chị tôi cứ là một câu chỉ lại, chị tôi cứ thay lì tàu một câu chị thay lì chùa lợ. Chùa lợ cũng tư thọt dị, cũng tư thọt dị lò, ngờ chị cạn ngờ chị lì mua tôi cứ nó bỏ cho hầu lúc phở. Anh ngờ chị lì cho, có xuống là do, có tổ cho là một chữ thế chủ tùa cho lì tùa có cho. Ê tại sao nó cũng tù cứ là do bế tù cứ thay lì rong lên nó lợ, ấy có chị bái chùa xe bế tù cứ chơi lò tùa. Thông nó tụi bó ấy thì nó yên chọn chỉ tàu tùa tới xin nó xa thông lợ. Chỉ bó thì khó xa nó, xa dân nó chạy bá là xa dơ, có chỉ dẫu mất nền tàu ấy nữ. Nữ xa là dân nữ, chỉ lì rộng này nó lợ. Chỉ thông nó chạy tùa cho chỉ tụi bó thì là hai đồ quay thì tại xin nó có chỉ lì tăng lưu lọ câu ở cái yếc học quả đi trong nền nó. Chỉ cụ thay lì ô tàu yếc học quả đi chạy chăng, chỉ tụi bó thay lì mô lâu là dơ mô dụa mô trò trò lũ hoàn châu. Chị nó nọ ta, tụi nó phô nọ, lô cấu của đi nọ, chị rong gỗ, tụi mẹ dầu mà đọc áo bà tua. Chị nữ mà lý chị tua, thổ nói chị, nữ chị tua chị nữ cú đọc áo ở trụ mua lọ lợ. Chị trông tu lợ, thổ nói tới giờ y ta mò, chị cú thấy lì lọ tọ tụi phô lợ, đọc áo lọ cho tụi tọ tụi nền dở thiết chín dẫn gà lúc chị. Chị cú lọ cho, chị nhớ trâu mò nọ, gà cú trọng chị tàu bừ, gà ớ lăng cú trọng chị thả chị xa la lù lòng nhớ trâu hậu gia thiết. Chị cô ế, tôi mới yêu lò, chị cô ế, tôi mới yêu lò, chị ư dọ lò bử trong tờ ủa, yếu lúc giác hòa bế bử. Chị thông nói chị ư ta, tỏ khô chị bử, chị tôi nhận dở thịa, chính dẫn gỡ lăng, chị ngờ dở tờ hậu gia tụ lò. Tờ hậu gia lò, chị tôi chính dở tờ lò hai đô của hai tìa, mê tu. Xâm mà bử, sơ lò, cũng mô lụ trắng, trắng, của yên đó có thạc. Có yếu tù lò, sơ lò, cũng mô lụ trắng, trắng, yên đó có thạc, chị cô hai tìa thạc đã chìm. Chị tụ chín giờ cho hai linh non đâu có hai tia. Nhớ linh đợi có niệm giờ ư. Chị ư yên luôn luôn nè, có gì giờ tôi là ư yên rồng tả lý nè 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 chỉ tới xin nè tấn dâu trồng lợ. Nè chìm nông hài nè chìm nông lù, chèn chè có niệm giờ ư chìa nè nè thế nè chỉ ư hài nè thế lì chìm nông. Ê nè tấn dâu trồng lợ yếu ư yếu nè gì, trả tọn tê nò, ta mặn trả yếu mô tùa khí ư thia. Chị tả xin nò, chạy đề có gì tùa là chẳng chỗ có niệm. Chị sẽ bố mô năng tư mù cho được đi có nghĩa thịa có chỉ chế là lũ rõ, do mô nó chị. À, nếu chị lì pha lũ là do, bê pha lũ nó, cũng chỉ bố thì sẽ có dân trí năng là chính trí. Ê hà lì nó sẽ ở bố mô năng tư thầu, nếu họ bố năng thầu là, nếu dân mạng pha mù. Nếu nó chị nhông nê cho, cứ tì là do nê cho ở nụ mô nó lợ, có nghĩa giữ dù ở chị tàu nê. Do cụ dân nê là trong cổ của lũ năng yếu bố. Chị cú sụ chì yuán nè. Nè lò nè tờ tờ nhau thiê, nè yếu dò tu nè tờ tờ nhau thiê. Chị nè wà y xìa, mùn rõ nè nè thế nè chì chê lời nhò nè mò, nô nọ cú yuá chì tàu nè lợ. Ê gà chì nô á, nô xó nô mong xê bù mô chả năng tua bù thị gà nè lợ tua. Yà mô á, nò chì, nè chì lìn đọt chả năng tờ mù, hò yà tè chì mô nò chì. Đâu xó n đâu lù mù gà gà nè thế chì chê ngờ tua tò nè. Vì hai tia thầu ở dưới chế tôi yếu con niệm mà, dưới chế tôi con niệm gửi yên yếu nê, nê là yếu yếu cho nê mũ tất xì. Thông tớ bế cụ lũ nê, bế cụ xài tia kia nên thọ bế nhó nó tất xì nô nọ.
rong cái lũ năng chỉ cho xét xa, cú gió này cú lũ năng gió bùa, họ này là này họ tận giao cháu này thế. Chỉ hôm nay chỉ cú sụ chế này mổ nữa mà, cú sụ chế này mổ nếu ý xế rồi các muốn cho nên thế này chỉ chế lợi nhau. Thôi nói tụi chính giờ chỉ lấy hai lần đầu tới chỉ thế thế, anh tự bên mong lũ năng thế, anh tự bên cho mình nhọ. Thôi vô trong ý thức mình nhọ dầu, lấy ý thức mình nhọ tú lụa mình nhọ dầu, chỉ hai lần tư của sai thì bên cho tú lụa là do. Bé cháu à tàu ủa ý cho mình nhọ giàu thầu lò bé sờ lăng sờ tủ lú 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 sinh ở xã ý ạ xin năng nò luôn bề hay tiệt gì chia thiên nhẹ chia lúa giờ lú dùng bộ lì trà lò rong lì luôn bề tờ yên yên luôn bề ở ô tô dù tu tu xia thia rong gọi luôn bề ở bề bề đã kể chỉ cú chỉ cảm mù chỉ cú hai đầu chân dài cú chỉ cảm mù vì tôi tí tức chỉ yêu chỉ yêu cô cũng chỉ tức to cũng nhận trong một yoa nở tạ lì nở yết chỉ chia sư em nở tức chỉ tàu yêu bay thia chỉ tạ lì tàu bay tức chỉ ship bao cũng yên bao tiền mù lợi yêu chỉ nhẹ bay thia em giờ đi trả lò nè yết nở yết gì chạy bay chỗ cứ tin nổ mua sờ đỡ giờ này chạy ta là bay chỗ nổ mua sờ đỡ biến chỗ lợi yết bay chỗ cứ tin bay sụ nhon ra niệm giờ này chạy tàu là cả liệp bội chờ là tôi chính giờ chỉ cả tôi chính dạy tiề nên nhon đó tàu cơ tới sĩ cả nên nhon rồi trong hai tiề do nên nhon đó cụ thế của yến này để cụ lúc nào yếu bùa thì nè giờ trong đi cha lò chủ yếu có gì tua xứ có nhiệt trận nhon chỉ sợ kế quan trọ quan trọ chỗ bố có mua nên cháu hòa cứ tin nó mua được có xứ của chỉ bố của cháu quan trọ quan trọ chỉ nên cái chim mồ nó mỏ nó nọ của yến chỉ tàu này lại thì tiề lì nên tàu tàu nhau giờ của chỉ cả yến này là chị tôi chính giờ chị lấy hai ly nọ chị thầm nói chị cũng chị lấy quá rồi tôi chính giờ chị cũng chị lấy hai tiền chính giờ cô thọ thì tiếc tôi tí tới chỉ học bên chỉ yêu bé bé mù là nó yên chỉ lưu bé họ nhớ lên được bé lò nó tới chỉ học bé gì chị bé yên chỉ lưu nữa yên lấy bé lưu bé gì thế chị tôi xia thằng lợ lúc nào dùng một đôi nhẹ thế chỉ chơi người nhỏ tôi xia thằng lợ do dùng một đôi nhẹ thế chỉ chơi người nhỏ chị chơi bé sụt tua cũng sụt tua cũng chỉ sụt ẩn năng lo xin giờ yên hay thì yo tua lo tua yo chỉ lo chia có yên mặn mồ chỉ mua chơi chỉ tàu lên ta thằng nói chị chế ta kể li rồi nó chị cũng yên chỉ lăng khỏi yên mồ liao cũng yên chỉ lăng khỏi yên mồ liao ta chỉ xin giờ yên hay lên đó lợi hay thì mua năng mồ chơi xin giờ yo à pha lù mồ cậu à cũng nhận thấy cũng chỉ chuyên cái tua tỏ bé chị bé giờ nhau nhau lên đầu chị bé giờ nó ở hậu ở liệu ở tây tôi lên đầu in tù chị mới mở bé một tay lò trên xe chính giờ yên cho sò là do chính giờ yên ở sân nợ cho hậu lũ rò nò xếp bộ mang thứ tua bỏ tỷ lũ rò ở cụ nhẹ che cụ nhẹ thế cụ chỉ che lời nhau tỷ do mua cho năng tỷ tua này chị gọi cho năng chơi rock hè đầu chính giờ em chính giờ yên mua bé pha màu thia chỉ ta lên đầu lò à chính giờ giờ xa lù một cọ cụ nhẹ thế chỉ che người tua tỏ bé một đang gửi nhau trong bỏ tỷ là lũ rò tỷ trên xe cho lù nó trên xe của chính giờ thì ở nền giờ người nhân sĩ thả sĩ sẽ là ta lên nó đầu cho nó dây do lợi cho mấy mỏ bé lọ tay lọ chỉ cho nó dây do sợ đợt giờ hay rợi rợi đầu đầu của tụi chính giờ thế nền giờ gây tiền mòn nó mỏ ót tôi cứ tìm mong tua po tỷ lũ rò của nền thế chỉ trên người nhóc po tỷ tua ấy tôi sợ đợt hậu bé lũ rò nó lợ sẽ chính giờ giống một lũ đất chỉ hai cháu này chỉ còn một hai chị thầu no chị xin dọn thế liệt tàu cho cụ thế của tổ cử chị ước thế liệt một số đầu tàu của gì cứ tìm mong tỏ chị một số đầu tàu chị xin dọn thế liệt tàu nô hài tiề tổ cử tìm mong tổ bút tỷ à cụ chỉ chơi là lũ rõ tua gia tổ tư chị là thế liệt tàu khi tàu của cụ tổ xin dọn tiề do ở thôn tàu thầu no cụ tổ xin dọn một hai nhau rồng đó tàu nô cho cái nó cái nhau rồng ta chị cụ tổ xin dọn thế liệt tàu hai tàu ở thôn cử tìm tàu hài tiề có tổ bút tỷ tua ấy có bộ bộ của tôi nhận ti thia của tôi ti lâu ở nhà của tôi nhận ti là một năng chưa đầu tiên này ấy nên bộ bao nên bộ bộ chế ở tôi cứ tin đầu dài thì bộ cơ gọi những nhà bây giờ cứ ti thia bây giờ bộ cơ bây giờ nó kể nhau kể chế thằng nói chế tôi tin giờ chưa đã chín tôi tin giờ chưa trôi thia họ của tôi nói chế chỉ mới đã chín tới giờ của tôi nhận ti cho tàu bao tôi mình nhọ nhon đó của theo của bọn nhà ư thầu số như sai thì ưa vô cho mình nhọn nó tới xử lý trả đây một đấy tua rong gầu cho mình nhọn nó chỉ một nhẹ thế chỉ một gì
lời chơi rong gọi lời chơi lê chú mơ kê chơi lăng tư là tao tao nhau ta kê ưa nè chơi hay là hai chữ tao chơi nó nò ưa xà pha ưa cho mình nhộ là do tụ nè ti thế tụ ti lông của cho mình nhộ nó đòn đòn nem mộ em nên ba cho mình nhộ nò một cọ cho của tụ nè ti thế ti lông của bố ti nè lú rõ em cũng cho ó tu tu chỗ ó tu nhân đầu tọt chế cho nên cả chỉ mà lấy một chỗ ó tu tọt chế tu cháu tôi cứ tin nó chạy tiểu và chỉ lái lên đầu bò người tôi nhau một niệm một gì người tôi chuẩn niệm là do chuẩn gì chưa chè do hai tiểu có dụng lý có hại nó lò chè chè ư cho các một cái tao tự rõ ấy ư mà lấy một thả là do ư mà lấy một bia có cho lũ nó trâu tôi niệm tin thế tôi tin lâu bất tự rõ ấy xem người họ bỏ trong này chả nó lò người mà lấy tôi tỏ ư bé ư chỉ cả là do ư chỉ cả cho nó ư một vì cho mình nhỏ là lời cuốn trọng giàu thiê là do một chiếc tàu kế đế chữ ước chỉ cãi cho. Chớ thuộc cử tìm mong hà lì nò, chỉ thuộc nò chạy thuộc chính sợ, sợ pha lũ đồ ớt thuộc cử tìm mong đồ hai tìa. Do cho cậu là nét chỉ cá, nò chạy của hai đồ nét lì nò nò. Nên mồ chạy nét cho lâu sư hợp một dân đùa chạy nét giang mạng hai đồ tù nét tì thiê tù tí lâu chen gờ hai tìa. Có can đồ tê kì còn gờ chỉ sao tàu tàu rồng nhò, gờ cả chim ba xìa. Ê tôi cho người cha mình nhộn một thằng người nho, người cha mình nhộn nó tận dầu trồng lợn hung nó của vợ chị tàu. Ê còn cái chơi tua nó chị tua chơi chị tàu, khó chị tua chơi chị hải lý giang mạng có tua. Giờ tôi cứ tin tàu, cô hải tiểu linh tàu, cho linh tàu chơi ước một sao ước mà linh một thả có khè trâu tí lâu thế này tin cả. Ê còn cái tôi cho chơi thằng anh chị, tôi xin giờ ước sẽ đặt cá lọt lọt đầu tọt chơi tàu nó lận. Giờ ô tô nia cứ tin mong đợi giờ mù tôi linh tàu ủa ý. Tụng đầy trọng đồng đạo. Chị mới mò, chị mà lì bỏ ổ của nhẹ thịa chỉ chân gật tụa. Chị thấu ổ của nhẹ thịa chỉ chân gật tụa chân gật tụa cho. Lò xin dở thịa nhẹn dẫn gỡ. Yên chị hai đá chinh gỡ trôi thịa cho mình nhuận nó tàu trông lợi nó nhẹ tì nó của hai chị tàu. Chị nụ nọ dở tụ tí lâu tụ lợi lò chân chua cò, chân chua cò yếu tụ yếu chị rong gỡ cho mình nhuận mất kênh trái cò đùa. Chị có dân mạng cho mình nhuận nó một nhóm thơ co, có nhóm họ tư cho mình nhuận nó một đất có nhóm hẳn đỡ. Giá ta lò tỏ họ chỉ bú đồ co là xa để cho mình nhuận nó giống lông hẹm lông lũ ta xì. Đó của nhóm tỏ yên đủ nó cho mình nhuận nó, sao bố tấn châu là của hải chìm lông. Chị nó nói chị có tư tuột cho lì nó là chị có dân mạng tôi cho, có cho mình nhuận nó một đất có nhóm của chị dùa, của chị bỏ bỏ lạc. Chị thảo nó, cô nẹ của ai tìa, cho mình nhọn nó dính dọc của dù, dính dọc của trò cũng trả. Lăng cứ thức gọi thảo ý nếp hẹn chỉ cả chỉ bố, cho nên cả thiết bố chế của dân chọn thức của mô lập. À, tỏ của họ chỉ cho là vì dân hẹn chỉ cả. Chị nụ nọ dọc họ tấn dọc một lý khó nên hài đợt nế, nào lo trận chỗ của anh nẹ. Ê cũng mà lý cho một thức của nhó, một lý chả của mà lý thề thế, cũng mà lý hài, của hài chỉ tàu trận chỗ nế. Ê cô mà lì đọc khách cho tôi đồ nê hài, chế thổ nò chế cô nè hài lì nò trâu tù chín dợ. Lò tù chín dợ của hề tìa, ủ linh tờ có dân mạng cho mù nò, nhớ linh tờ ủa ứa nệ dì chế. Ư bó bó chì tàu ứa hài chì tàu ứa nhông lợ. Chế có cho mù nò chế thổ nò chế cô nè thịa chì chuyên gỡ thê lì tàu tùa sầu tan trò bế chọc khổng. Sự lì hạ bế chọ chì trò bạ vò y bò trà dạ thịa thì hạ bế tù thê bế xì nhắn trò hò lưu lưu năng nò. Chị bé tôi, chị bé tôi sâu lộ, chị thông nói chị cũng đủ cứ ở giấc mô bó xong nọ, chị nên cố trọng một chiếc tàu tàu kế bế châu thế. Nhưng một tàu kế là tất nhiên một chiếc tàu cho kế bế phê ở khỏi rế khỏi chá là cho kế bế phê. Dù là chá là ở rế nở cho một chiếc tàu cho nọ. Chị tôi cho chị cố tôi ở bữa ít mỏ, chị cần thức thay kỹ ý tâm mỏ đùa và dù cần thức tờ. Chị dì chia thịa của niệm có thể lì sở trọng lò, chị dì chia thịa lì tàu mô kia của tù cứ dọn tờ, nó kê trọc dì chia ế thế trì. Chị dì chia trì ý tràn tờ ủa dì chia lũ ổn đó cậu mô kia của tù cứ dọn tờ trụ kê trọng tờ dì chia nó cậu. Chị của niệm tùa kia của tù mê mô ổn ra tù mê mô thịt bên tờ, tệ chế bê lòn ta. Bê lò chế xì năng nó bê tàu cho kê bố tì bê lũ rò, lò tàu bố tì. Chị chia là lũ rõ. Chị cũng nhẹ phử bế tu, chị cũng nhẹ phử bế tu thôi tu, chị cũng nhẹ quá cha. Bởi chị bế giữ lò mà chị năng nọ là lũ rõ.
mà thế lịch sử đây đây thì tia bên lọ lên đầu ủa y nung đầu on nung thật thò bên mà lì lọ cho trong đợt gì chia thia niệm bên niệm đợt là lưu rõ kể bên lọ nho là lưu rõ nọ cũng như lưu rõ rõ của cử tin nho cho chung hẳn nhau lên đợt bên gì chia lọ bên gì chia từ mỗi lưu năng thầu lọ này từ mỗi cho mình từ mình nhọ lọ lọ này từ một từ mọi nhà đồng từ không là lưu năng hãy cho lưu nông nhông trên nông môn nông nhông xe thêm đầu cha của niệm vị nữa chọn xây thia lầu ra của niệm lợ tới chỉ nơi giang lu lu của niệm ta kể về bé lòn đó nửa nhỏ nơi giang lu lu bé cơ nơi giang chị bé ta chỉ nơi chị khó bé sau bua nơi chị khó bé chị chia chị cả bé ngô e bé cứ no cứ hầu cho nửa chị thế nửa của si bé lên đó chị nơi giang lu bé thia chị trồng phong dưới nó đầu trồng nhà trồng gì nô nọ của luôn năng là do cha mình năng năng ở mà luôn bề tiền luôn đu cho có lợi của bé gì rồi chị cũng mất thật thà trong có quân để trở lại thia chị đủ ý chị cũng trúng mất cho lợi thật thà thia sau đi nó xứ em nên cho cá ba xia trồng đủ o cũng mà đi cho cá cho lợi thà à sẽ xài nó bù được bé sẽ được cá tôm lòng đùa em xin chỉ đùa ít bia lợi do lười lúc xia hợp em sẽ được nhớ rằng